От ыйын 27, атырдьах ыйын 8 күннэригэр Владивостокка норуоттар иккардыларынааҕы Азия оҕолорун сэттис спортивнай оонньуулара буолан ааста. 12 омук дойдуларын уонна 10 Россия регионнарын 2 тыһыынча кэриҥэ 13-16 саастаах оҕолоро спорт 19 көрүҥнэригэр күрэхтэстилэр. Саха сирин маҥнайгы президенэ Михаил Николаев көҕүлээбит Азия оҕолорун оонньуулара 1996 сыллаахха Дьокуускайга аан бастаан ыытыллыбыттара. Ол кэмтэн ыла бу спортивнай оонньуулар аан дойдуга улахан киэҥ сэҥээриинэн туһаналлар. Саха сиригэр сайыҥҥы оонньуулар алтата утууһубуу буолуталаабыттара. Бастакы кыһыҥҥы оонньуулар 2019 сыллаахха Сахалиҥҥа ыытыллыбыттара. Оонньуулары көҕүлээччи быһыытынан Сахабыт сирэ болҕомто киинигэр сырытта. Оонньуулар уоттарын итиэннэ оонньуулар үөрүүлээхтик аһыллыыларын түгэнигэр Россия былааҕын Монреаллааҕы Олимпийскай оонньуулар көҥүл тустууга чемпиона Павел Пинигин, Азия оҕолорун спортивнай оонньууларын былааҕын Азия оҕолорун бастыҥа оонньууларын чемпионнара, Пекиннээҕи Олимпийскай оонньуулар боксаҕа боруонса медалиһа Георгий Балашин уонна икки Олимпийскай оонньуулар кыттыылааҕа, аан дойду көҥүл тустууга боруонса призера, Азия чемпиона Леонид Спиридонов тутуһар чиэскэ тигистилэр. Норуоттар икки ардыларынааҕы Азия оҕолорун комитетин президенэ, биир дойдулаахпыт Владимир Максимов дириҥ ис хоһоонноох этиини оҥорон оонньуулары аста. Тас дойдулартан Афганистан, Армения, Индия, Иран, Казахстан, Кыргызстан, Ливан, Монголия, Пакистан, Таиланд, Туркменистан, Узбекистан уонна Россия регионнарыттан, федеральнай уокуруктарыттан Москва, Сибиир, Татарстан, Урал, Дальний Восток, Приморскай кыраай, Башкортостан, Саха сирин оҕолоро кэлэн кытыннылар. Бары өттүнэн аан дойдутааҕы көрдөбүлгэ эппиэттэһэр спортивнай объектарга уонна 2 күн хатан хапсыһыылардаах кытаанах тургутуулардаах күрэхтэһиилэргэ Сахабыт сирин 120 спортсмен оҕолоро спорт 18 көрүҥнэригэр туох баардарынан сүрдээҕин сыралаһан кииристилэр. Омук дойдуларын уонна Россия киин регионнарын оҕолоро күүскэ кичэллээхтик бэлэмнэммиттэрэ харахха быраҕылынна. Улахан таһымнаах күрэхтэһиилэргэ кыттыылара элбэх буолан, маастарыстыбалара, рейтиннэрэ үрдүгэ көһүннэ. Лаппа элбэх мэтээллэри ылаттаатылар. Син эмиэ Олимпийскай оонньууларга курдук үчүгэй бэлэмнээх хамаандалар кыһыл көмүстэринэн инники күөҥҥэ сырыттылар. Сахабыт сирин сүүмэрдиир хамаандата көрүҥнэр аайы кыттааччыларын ахсаана аччатыллан, кыттыахтаах спортсмен оҕолорбут бары кэлэн кыттыбыттара буоллар, мэтээллэрбит ахсаана, ол иһигэр кыһыл көмүстэрбит да балачча буолуо этилэр диэн оҕо спордун специалистара, тренердэр сабаҕалыыллара оруннаах. Москва, Татарстан, Сибиир, Урал, Дальнай Восток курдук улахан федеральнай уокуруктар, Узбекистан, Казахстан, Кыргызстан республикалара маҥнайгы күннэртэн пляжнай волейболга, художественнай гимнастикаҕа, баскетбол, харбааһын, остуол тенниһин курдук спорт маассабай көрүҥнэригэр баһыйталаабытынан бардылар. Күнтэн күн кыһыл көмүс мэтээллэри хото ылаттаатылар. Владивосток куорат сүрдээх күүскэ бэлэмнэммит. Оттон бу билиҥҥи оонньууларгыттан тэҥнээн көрдөххүнэ, конечно, туох буолар бастакы саҕалааһын тон этэргэ дылы урут буолла бириэмэ билигин. Ону кытта тэҥнээтэххэ сайдыы сүрдээх күүскэ барда. Бу бренд буолла улахан аан дойду Азия континеннарыгар ол иһин буллаҕына бу билигин оонньуу сүрдээх үрдүк таһымҥа ыытыллар диэн этиэхпин баҕарабын. Миэхэ Сахабыт сиригэр улаханнык тэнийэ сайда илик кумахха волейболга, үс дэстээх баскетболга, үҥкүү брейкин спордун көрүҥэр спортсмен оҕолорбут хамаандалара бүтэһик миэстэлэри ылаттаатылар. Художественнай гимнастикаҕа бэркэ баран иһэн предметтэрин мүччү тутан кэбистилэр. Мэтээллэргэ уоттаммыт бэйэбит көрүҥнэрбитигэр греко-римскэй тустууга, тхэквондоҕа, остуол тенниһигэр, самбоҕа, оҕунан ытыыга эрийсиилээх тэҥ киирсиилэргэ мэтээлэ суох хааллыбыт. Балачча ситиһиилээхтик кыттыахпытын сөптөөх түгэннэри куоттардыбыт. Онтон атын көрүҥнэргэ дьоһун киирсиилэр буоллулар. Сахабыт сирин хамаандатыгар маҥнайгы мэтээл кэлиитин үөрүүтүн харбааһын курдук спорт классическай уонна олимпийскай көрүҥэр боруонса мэтээли Владислав Адайска аҕалла. Это было восхитительно для меня и, конечно же, удивление. Мы с своим руководством, с тренером настраивались на медаль как минимум. И все получилось, но это еще не все. Завтра заключительный день, и надеюсь, все получится, и добавить еще одну медаль как минимум в копилку сборной команде. Я начал заниматься с первого класса и пришел сразу к моему тренеру Грин Виктории Евгеньевна и Лапшин Олег Витальевич, и они меня с самых низов помогли, научили меня плавать и смогли достичь такого результата, как сейчас. Хамаандаҕа манныгы кыһыл көмүһү чэпчэки атлетиканан дьарыктанар. Дьокуускай иннинээҕи таба оскуолатын тохсус кылааһын бүтэрбит Аксения Панова 110 метрэ мэһэйдээх сүүрүүгэ аҕалла. Тренер сказал до последнего стоять на колодках, чтобы не сделать фальстарт. Я стояла до последнего. После выстрела я побежала, я чуть проиграла старт, потом на втором-третьем барьере я чуть набежала и на девятом-десятом барьере выиграла. Победу я посвящаю своему тренеру Республики Саха-Якутия и своим родным, близким. Нерюнгригэ тренер Сергей Докторов кэрчиллэр Артем Балан 400 метрэ мэһэйдээх сүүрүүгэ үрүҥ көмүс мэтээл хаһаайынынан буолла. Бу Дитя Азинина Алтайга бараммыт Семинский перевал диэн учебный тренировочный центрга бэлэмнэнэн кэлбиппит. Так полный команданан кэлбиппит эбитэ буоллар эстафета эмиэ медаль аҕала этибит. Кыыс кыргыттар уолаттар 4 по 100 уонна 4 по 400 үһүс буолуо этибит. Тренер быһыытынан баһанааларым тоҕолоор биһиэхэ талааннаах оҕолор кэлэ турдуннар, өйдүүр төрөппүттэр баар буоллуннар, спонсордар биһини өйөөтүннэр уонна тоҕолоор финансирование өттүнэн биһиэхэ тол өссө эбиллэрэ буоллар диэн баһанаалаахпыт. Эрэммит көрүҥмүтүгэр көҥүл тустууга күүппүт-кэтэспит кыайыыларбыт кэлбэтилэр, оҕолорбут толору хастаабынан тустубатылар. Норуоттар иккардыларынааҕы международнай стартер оһуоҕа эмиэ таайда, оҕолорбут өрөспүүбүлүкэ иһинээҕи сүүмэрдиир күрэхтэһиилэргэ кыттыбыт уопуттаахтар. Спартакиада школьников уонна Дальний Восток түмүгүнэн бэйэбит үс үс медальга үс кыһыл үс кыһыл көмүс көрөшөтөммүт. Ити кырайааһынарбытыгар оннуттан уонна Иванов Анатолийга эмиэ расчеттаммыппыт командовый капитаныгар. Но то уолаттар арыйдааны международный стартер оһох буолан дуу, хайдах да буолан арыйдааны ити ити өттүгэр кинилэргэ психологический лидер тахтыбаханна хамсаабата. Вот онтон инникитин оттон международный старттар бар буоллахтарына, онтон өссө үчүгэйдик бу бэйэм бу возраһыгар түрлээбитим балтараа ый буолла. Балтараа буолла бу возрасканаммытым. Онтон били оҕолор мөлтөх уонна үчүгэй өрүттэрин көрөммүт оҕолор дальше сайдаллары. Кыргыттарга Хаҥаластан Амелия Лаптева 46 килеҕэ, Бороҕоннооҕу Олимпийскай эрэл оҕо спорт оскуолатын иитиллээччитэ Кэбээйиттэн Жанна Докторова 39 киилэҕэ үрүҥ көмүс, Уолаттарга Дьокуускайтан Эрхан Куличкин 38 киилэҕэ, Сунтаартан тренер Павел Павлов бэлэмнээн аҕалбыт Роман Кириллин 44 киилэҕэ боруонса мэтээллэргэ тигистилэр. 46 киилэҕэ көҥүл тустууга үрүҥ көмүс мэтээл хаһаайката Амелия Лаптева. Тэрээһиннэри үчүгэй улахан бырааһынньык бу. Сахалар айдахтара ийэбин хаҕалаабыт тохтара. Бэлэмэ тугу үчүгэй ыытааччылара, организациялара барыта бэлэм үчүгэй. Хаама өйдөөн хаалбытын тугуй? Хаама өйдөөн хаалбытым да. Атын барыта үчүгэй ба открытие үчүгэй ба буолбута киһи маннык саха иһирдэ киэҥ туттар. Мындык бары тэҥҥэ хаабын таҕыстахпытына деген. Оҕолору кытта билисте. Билсэн. Кимнээх кытта билисте? Атын атын хамаандалары уонна хаха иһэрин тоох оҕолорун кытта атын көрүҥнэри кытта. Миэстэ буолбатым. Буолбатым. Күһүм тиийбэтэ. Ону туох кыаллыбата? Отон бэйэм тустан тустатым. Ити Узбекистан уола уол кытта. Тутуспуппар илиим илиим биэриппэр уже биллэр да күбэ иҥиирдээх ол. Эрхаан эн туох көрдүүрүлэрдээхиний? Манна хамаандаах этэ киирбиккиний? Хамаандаҕа мин Заволскийга бастаабытым. Онно бастааммын манна Дети Азии тустар туһуннум. Уонна өссө ханнык күрэхтэһии сылдьыбыккыный? Пинигиҥҥэ эмиэ бастаабытым. Пинигин бириигэр Железной дороги Якутии диэҥҥэ. Билигин өссө дьарыктаныахпын наада. Өссө күүстээх буолар курдук. Уонна Амыстыттан эһиил тох буолар дии 9-8 сыллардаха республика. Ол республика кэнтэн кайдахана Дальний Восток, Дальний Восток кайдахана Россияҕа бараҕын. Өссө күүстээх дьарык наада эбит. Күүстээх дьарык наада. Баҕа санаам олимпийский чемпион буолар. Кыаллыа да? Кыаллыахтаах, аха. Онно күүскэ үлэлиэххэ наада. Атын, аха, сыалбын ситиһиэхтээхпин. Дьокуускай 19 нүөмэрдээх орто оскуолатын иитиллээччитэ Елизавета Шамеева, тренерэ Валерий Герасимов Кураж диэн татаардар тустууларыгар Покровскайдааҕы Олимпийскай эрэл оҕо спорт оскуолатын иитиллээччитэ Анастасия Попова боруонса мэтээллэннилэр. Дзюдоисты Казахстана, Узбекистана очень сильные на сегодняшний день, потому что вчера пять спортсменов из Узбекистана заняли первое место, а сегодня казахи, казахи, они и мальчики, и девочки, они уже вклинились в борьбу за призовые места и золотые медали. Ну, конечно, Лиза маленько растерялась, хотя вела в счете, это вазари означает полпобеды, ну, буквально, ну, дзюдо есть дзюдо, немного прозеваешь уже бросок, на чист, быстрый молниеносный бросок, и это на всю спину считается поражением, как его оценка дается иппон, чистая победа. Но она сама не поняла. После этой схватки я подошел к ней, она была заплаканная. Я, говорит, вообще-то по силе, говорит, я вообще не могла не уступать, но я даже сама не поняла, как, конечно, но все-таки опыт и мастерство зарубежных, можно сказать, это Казахстан, Монголия, Узбекистан, это уже зарубежные страны. Для нас они еще пока непонятны, мы с ними не боремся. Вот. Мэҥэ бокса оскуолатын иитиллээччитэ Эбээн Бытантайтан төрүттээх уустаах Александра Слепцова кыһыл көмүс мэтээли аҕалла, Ньурбаттан Нарыйаана Васильева, Хаҥаластан Вадим Дербин боруонса мэтээллэри ылаттаатылар. Биһи оҕолорбут, конечно, бары сразу узбектарга түбэстилэр. Титулованный ба спортсменнерге. Мені бары оғытын республиканы кебет оҕолор буллар. Инде кан опыттыра вообще хоох. Мына өтөн бэлэмнери, конечно, кытынан чоҕу киселлер. Но тон опыт күрэхтэһиигэ опыттаах буоллаххына, бату күрэхтэһиитэ буоллаххына, элбэх күрэхтэһиигэ диэп буоллаххына, конечно, опытын элбэх буолар. Биһан туппут этииппит. Ол баара эти олор оҕолорбут вообще кыйахтарын сүбэбит. Уйун билигин мантан тах тохтор бана аччы буламмыт оҕолорбут дэби күрэхтэһиини надо. Бу күрэхтэһиинэ булахан күрэхтэһиилэргэ оҕолор хааннаны кырата үс международный турнирга кыттахтарын надо. Очере уп тураллар эбит. А так бу туохха омук оҕолорун көрдүлэр конечно туохтууллар эбит. Умайалара сразу көстөр. Бары вот саастара 14-15 саастаах оҕолор. Инне конечно, булахан оҕолор буолбутахтар. Инне кадан били упуттар оҕолор сразу титулованный спасаҥа таххалар умайма таххалар. Өсө маннык улахан таһымнаах күрэхтэһиигэ кыттарга элбэх хаччы көрүлүөн наада олор сылдьалларыгар. Онтон хаан бизнес манна, конечно, оҕолор манна тренер тохтор буйдыра Бу пандемия мэһэйдээн кэбисти почти 2 сылы быһа. Оҕолорбут ханна барбаккалар, кэлбэккэлэр, протестаккалар олор ааллар. Иккиһинэн буоллаҕына бу сылбыт уларыйаалла. Иннекэн бу туохпут буолна оҕолорбут буолна успейдаан үчүгдүк эчилибэтлэр. Онтуппут эмиэ, конечно, охтор. Но биһи отон билин эрэлбит диэн бу оҕолорго. Бу оҕолор маннык бэйэлэрин таһымнара достойно бу соперниктерге үчүгдүк киристэр диэтэххэ куттаммаккалар. Биһи оҕолорбут буолна бу оҕолорбут улахан күрэхтэһиигэ тахсыбатах оҕолор. Дальний Востоктан даже ырааппатах оҕолор. Онон эн улахан күрэхтэһиигэ ырааппа тахсыбаккын буолла. Ата первенство России тахсыбыта дьылы кэйбитэ это другое дело. Результат бар буолуо этэ. Онон ол диэбэххэ, конечно, биһи оҕолорбут үрдээн этэҥҥэ киирсэ дьаллар. Булдьанан ытыыга Дьокуускайга Дохсун спорткомплекс тииригэр тренер Иванна Жагусоваҕа дьарыктанар Екатерина Алексеева кыһыл көмүс мэтээлилары ситистэ. Горнайтан тренер Марк Никифоровка эрчиллэр Айхал Ковров үрүҥ көмүс, кыыс уол буккаас паараларыгар Чурапчыттан тренер Ольга Янизоваҕа эрчиллэр Любовь Кардашевская уонна Горнайтан Айхал Ковров боруонса мэтээллэннилэр. Пневматическая винтовка диэн упражнениеҕа алтан ытыыга мин бастакы место буолбутум. Финалга со счетом 16-4 кыайбытым. Армян. Арменияттан сылдьар кыһы. 16 Армения кыһы 4. Хас табыайы, ну, соперницаң кыайдаххына примерно 2 очко ылаҕын. Хас десятканы ыллыр? Бэтим элбэх. Айта көрүҥүй, үчүгэйдээх. Спокойный. Спокойный, он хайдары киһини хомулатар сразу. Быдан тоох буолаҕын уравновешенный, дьон курдук Опсының олохпорда в жизни да помогает кадер. Тон Горнайга дьарыктанабын. Хаҥа тиир туппуттар онно дьарыктанабын. Үчүгэй бөҕө дии. Үчүгэй бөҕө. Бэйэн хаалааххын бэсилиэтээххин. Бэ атын аһа биэрбиттэрэ. Ким диэни ханы марканы? Тон немецкий Штейр спорт. Тыҥаабы сиргэ төһөрө. Аха. Атын бэйэм пистолетым ыты эл буолуон иннинэ алдьана албыта. Ону хаҥа пистолет аҕалбыттара. Ону бэйэм пистолетым этыллар кыайыам этэ. Күүтүллүбүтүн курдук элбэх мэтээллэри спорт сахалыы көрүҥнэрэ аҕаллылар. Өлүөхүмэттэн Даниил Володин кылыыга, ыстаҥаҕа үрүҥ көмүс, куобахха кыһыл көмүс уонна үс көрүҥ түмүгүнэн үрүҥ көмүс мэтээллэри ылаттаата. Куобахха Даниил Володин 34 метрэ 61 сантиметр көрдөрүүлээх Азия оҕолорун оонньууларын рекордун олохтоото. Дьокуускайга үөрэнэр эрчиллэр Үөһээ Дьааҥы ыччата Валентин Васильев үс боруонса мэтээллэргэ тигистэ. Ата оонньуутугар дьоҕурдаах уолаттар Модун спорткомплекска эрчиллэллэр. Мирнэйгэ тренер Иван Устиновка дьарыктанар Ксения Калачевская эмиэ боруонса мэтээлгэ тигистэ. Я занималась легкой атлетикой, прыгала длину тройной, потом должна была ехать на эти соревнования по этим видам, но сократили, и поэтому решила попробовать себя в якутских прыжках, и все получилось. Приехала, улучшила свой результат и выполнила КМ, кандидата мастера спорта. Когда начала заниматься прыжками? Вообще недавно, месяца три назад, э, участвовала в соревнованиях республиканских, заняла первое место в Кылы, Истанге и по сумме троеборья. Азия оҕолорун оонньуута бу Владивостокка ыытыллыбыта биһиэхэ улахан бырааһынньык буолар буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэххэ сүүрбэ сыллаахха Дети Азии оонньуута биллэр причининэн буолбатаҕа. Онон бу Владивостоктар бэйэлэригэр ылбыттарыгар биһиги үөрэбит эрэ, махтанабыт. Оннуттан бу биһиги сүүрүктэр кытта атах оонньооччуларыттан көрдөрүүбүт куһаҕаны суох диэххэ наада. Онон быйыл сөптөөх сбордар былаан быһыытынан барбыттара. Дьокуускай куоракка барбыттара, Намҥа барбыттара атах оонньооччулар кинилэрэ уонна ити биһи Алтайга бара сылдьыппыт сборга эмиэ. Хапсаҕайдьыт уолаттарбыт Алтай ааһыҥҥа тустубуттарыттан Алексей Корякин Мэҥэ Хаҥалас 4,5 киилэҕэ, Вячеслав Ноговицын Кэбээйи 5 киилэҕэ, Влад Ноговицын Сунтаар 5,5 киилэҕэ, Бүлүүттэн Дмитрий Винокуров 62 киилэҕэ уонна Горнайтан Алексей Захаров 70 киилэҕэ кыһыл көмүс мэтээллэри ылаттаатылар. 70 киилэттэн үөһэ хаамай ыарахан ыйааһыннаахтарга Ньурбаттан Адам Николаев боруонса мэтээллэннэ. Бүгүн биһиги күммүт дьылбыт буолла. Хасаайдьыттар кэлэн улахан үөттүлэр. Кыһыл көмүс мэтээл бөҕөнү аҕаллылар. Олор истэригэр 4,5 килоҕа Алексей Корякин кыһыл көмүс мэтээл хаһайынынан буолла. Эҕэрдэ булун, Алексей. Дьэ, туох ыаллаах уруктаах кэлбиккиний? Бастаары кэлбитим манна. Оннугар ханаалаах кэлбитим. Өлүүлэригэр иһин күстээх оҕустар. Онно хайдах гына кыайталаатым? Туох албаана? Удары ассыһан умса тардан. Онно киирэн биэрдилэр диэн. Оны кыайан баран киһи төһө астынар эбитий? Астынар бу. Мас тардыһыытыгар Айал Гуляев Уус Алдан бэйэн киилэҕэ, Роберт Удин Сунтаар 60 киилэҕэ, Юлиан Сидоров Сунтаар 70 киилэҕэ кыһыл көмүс, Өлүөхүмэттэн Игорь Пшенников үрүҥ көмүс, Амматтан Айтал Антонов боруонса мэтээллэри ылаттаатылар. Киирсиилэр оҕо үчүгэйдик аастылар. Ынырык энергия этэ. Хаһытаан-ыһытаан киирэн оҕо тоҕо тардан кыайан туруом. Утарсааччыларым үчүгэйдэр эбит. Олох куһаҕанна диэбэппит. Жестко дьарыктаммыттар эбит. Кыранан, кыранан кыайбатылар. Тардыһа олорон киһи төһө сынырый, холобур албакка киллэрэн кыайдахына. Ынырыктык үөрэҕин оҕо. Үчүгэй баҕайы буолар кыайдахына. Амасан хотторон иһэр курдук буолаҕын. Онтон албастаан кыайдахына үчүгэй баайы. Үчүгэй баайы. Киирэн биэрэллэр. Мини-футбол курдук спорт маассабай көрүҥэр футболист уолаттарбыт бастакы оонньууларыгар Узбекистан хамаандатын үс ньууга кыайдылар, Дальнай Востогу алта бииргэ хоттулар, Кыргызстан хамаандатын кытта үс-үскэ тэҥнэстилэр, Приморье хамаандатын 14-кэ кыайаннар, финалга тахсар иһин оонньууга Кыргызстан хамаандатын алта ньуурга баһыйа тутаннар, бастакы миэстэни былдьаһар финалга 16-ларыгар диэри аастаах уолаттарга быйылгы Россия чемпиона Урал хамаандата кытта оонньуулара түөрт аҕыска түмүктэннэ. Иннинэн Олег Марченко, Анатолий Самков тренердэрдээх футболист уолаттарбыт үрүҥ көмүс мэтээлгэ тигистилэр. Команда до выезда в Владивосток провела несколько сборов. Это в Москве, в Якутске. Приехали заранее в Владивосток, провели здесь две игры с местной командой, которая будет участвовать в этих соревнованиях. Мы сыграли нормально, две, два раза обыграли. Команда готова. Приехали, если положа руку на сердце, сказать честно, за победой. Все здоровы, получаем много эмоций. Здесь дети, детям нравится, хорошее питание. Они оказались в настоящем пионерском лагере. Мы только приходим, забираем их на тренировки, а остальное время они проводят с пионер-вожатыми, как в советское время, ни шага вперед, ни шага назад, полностью контролем. Так что детям нравится природа, море. Түмүккэ саамай элбэх кыһыл көмүс мэтээли Сибиир хамаандата ылла 44 кыһыл көмүстээх, Узбекистан 41 кыһыл көмүстээх, Москва 29, Урал 25, Татарстан 13 кыһыл көмүс мэтээллээхтэр. Сахабыт сирин хамаандата 12 кыһыл көмүстээх, официальнай уһуох ааҕыынан алтыс миэстэлэннэ. Ити курдук спортсмен оҕолорбут тириэньэрдэрин көмөлөрүнэн мэтээллэргэ тиксибиттэрэ дьоруойдуу быһыыга тэҥнэһэр. Икки сыл устата стадионнар, спортивнай комплекстар сабылланнар, дьиэлэригэр олорон онлайн ситиминэн дьарыктаммыттара. Онон туох ханнык усулуобуйа баарынан бэйэлэрин кыахтарынан күрэхтэстилэр. Онтон омук дойдуларын, Россия киин регионнарын спортсмен оҕолоро тохтоло суох выездтарга сырыппыттар, сбордара күрэхтэһиилэрэ элбэх, көрдөрүү ситиһии да ол сиэринэн буолла. Быйылгы оонньуулар уруок уопу быһыытынан туһаныллыахтара. 2024 сыллаахха Дьокуускайга буолар ахсыс Азия олоругар бэлэмнэниилэр сир ахсын саҕаланнылар. Эрдэттэн сөптөөхтүк дьаһанан, спорка талааннаах дьоҕурдаах оҕолор бэлэмнэнэллэригэр үбүлээһини үгүөрү көрүү быһаарар оруолланыаҕа. Инникитин оҕо спордугар күүстээх болҕомто ууруллуута ситиһиилэргэ тиэрдиэҕэ.